Do you hear us? I choose to say, I don't know. 3000人が2日でウォール・ストリート・ジャーナルを読めるようになった英語講師のケンです。ハーバード大学2024年のシルティ・クマールさんによる卒業式のスピーチをお届けします。ではどうぞ。Today, we are celebrated for what we know. In fact, for most of our lives, we've learned to feel a sense of accomplishment in the awards, accolades, and honors that line our childhood homes. How much we know and how we leveraged it got us far. It got us here. But today, I want to convince you of something counterintuitive that I've learned from the class of 2024. The power of not knowing. I grew up in the Great Plains of Nebraska alongside cattle ranches and cornfields. As the eldest daughter of South Asian immigrants, I was the first in my family to attend college here in the US. There was a lot I didn't know. When it came time, I asked my parents how to apply to colleges, and they too said, I don't know. The words, I don't know, used to make me feel powerless, like there was no answer, and therefore no way, as if I was admitting defeat. From Nebraska to Harvard, I found myself redefining this feeling of not knowing. I discovered a newfound power in how much I didn't know. I didn't know a field called the history of science even existed. And I now find myself a graduate of the department. Here, for the first time in my life, I had a professor of color, a historian of science who taught me history is just as much about the stories we don't know as the stories we do. In the history of science, we often look for what is missing. What documents are not in the archives? And whose voices are not captured in history? I've learned silence is rarely empty, often loud. I've learned this not only in the classroom, but also from the class of 2024. In reflecting on our collective moments at Harvard, I've realized it's the moments of uncertainty from which something greater than we could have ever imagined grows. And our class has experienced more than our fair share of the unknown. In our first year, during COVID, we didn't have Annenberg to meet 100 people in an hour and walk out remembering 5 names. What did we do? Hefes became the new Annenberg, and we learned to connect differently, building quality over quantity in our friendships. In our sophomore year, Roe v. Wade was overturned, and there was, and still is, in many parts of the country, an omnipresent uncertainty in accessing reproductive health care. In our junior year, Harvard faced the Supreme Court and the decision to reverse affirmative action. Whether we realize it or not, we've been swimming in uncharted waters. Which brings me to our senior year. A year on campus marked by enormous uncertainty. In the fall, my name and identity, alongside other Black and brown students at Harvard, was publicly targeted. For many of us students of color, doxing left our jobs uncertain, our safety uncertain. This semester, our freedom of speech and our expressions of solidarity became punishable.
leaving our graduations uncertain. As I stand before you today, I must take a moment to recognize my peers. The 13 undergraduates the 13 undergraduates in the class of 2024 who will not graduate today. I am deeply disappointed by the intolerance for freedom of speech and the right to civil disobedience on campus. Over 1,500 students had petitioned. Nearly 500 staff and faculty had spoken up, all overwhelmingly against the unprecedented sanctions. As an American and as a Harvard graduate, for me, what is happening on campus is about liberty. This is about civil rights and upholding democratic principles. The students had spoken. The faculty had spoken. Harvard, do you hear us? Harvard, do you hear us? We are in a moment of intense division and disagreement in our community over the events in Gaza. I see pain, anxiety, and unrest across campus. But it's now, in a moment like this, that the power of not knowing becomes critical. Maybe we don't know what it's like to be ethnically targeted. Maybe we don't know what it's like to come face to face with violence and death. But we don't have to know. Solidarity is not dependent on what we know, because not knowing is an ethical stance. It creates space for empathy, humility, and a willingness to learn. I choose to say, I don't know, so I'm empowered to ask, to listen.
I believe an important type of learning takes place, especially in moments of uncertainty, when we lean into conversations without assuming we have all the answers. Can we see the humanity in people we don't know? Can we feel the pain of people with whom we disagree? As we graduate, what we know, our material knowledge, may not matter so much anymore. The truth is, it's what we don't know and how we navigate it that will set us apart moving forward. Uncertainty is uncomfortable, but I encourage you to dive into the deep end of discomfort. Engage with the nuances. And bring with you a beginner's mind, an ethic of not knowing. Emily Dickinson had said, "Not knowing when the dawn will come, I open every door." Thank you, and congratulations. はい、いかがでしたか？すごいですね。鳥肌立ちますね。覚えちゃいたいぐらいの名スピーチだと思います。で、ここでですね、スピーチを楽しむための5つのポイントをお伝えします。まず1つ目、ロー対ウェイト判決が覆される。これまでですね、米国で多くの州で違法とされていた人工乳腺中絶を憲法上の権利として認めた判決なんですね。これがですね、2022年に覆されてしまったと。なんでロー対ウェイト判決なのかっていうと、テキサス州在住の妊婦さん、ノーマ・マコービーさんがジョン・ローンっていう仮名で、この州のヘンリー・ウェイドさん、だからウェイド判決のウェイドですね、の地方検事と裁判で争って勝ち取った判決なんですよね。で、これ2022年に覆されたことによって、妊娠中絶がしにくくなったと。特にマイノリティの女性には死活問題ですよね。そして、ポイント2番、アファーメティブアクションの逆転ですね。これ人種的少数派の学生に対して優遇処置を取る政策なんです。で、2023年に違憲判決が出て、今までハーバードに行けてた少数派の方が生きにくくなったと。そういう判決ですね。それからポイント3、ドクシング。これ晒し行為です。このドクシングのドクの部分はドキュメントのドクですね。で、これ住所とか電話番号とか顔写真とか個人を特定する情報をインターネット上でばらまくってことですね。対象者を攻撃する行為。これがハマスの攻撃とか、そういったことで有色人種の方たち、アメリカの白人からすると敵視されてドクシングが起きていると。そして、ポイントの4番。2024年の卒業生13人が卒業できなくなったっていう話を彼女はしてますけれども、これ何かっていうと、2023年のガザ紛争でキャンパス内で反イスラエルデモが起きて、学内でテントを張って泊まり込んで反対と言ってる抗議運動をしてたんですね。でも、ハーバード大学が収集しなくちゃいけなくて、中止メンバー13人が強制停学になると。収集されたんですけども、その結果として強制停学になるってことは単位が取れないんで卒業ができない。このことについて、シェルティ・クマールさんはハーバード大学に言論の自由はないのか、ハーバード大学よく聞けって抗議してますね。で、もうこのハーバード大学の卒業式は、学生も教官もそっちで退場する人がたくさん現れてニュースにもね、なってましたけれども、そんな話です。そして、あともう一つ一番大事なのが、この英語スピーチを聞いて僕感じたのは、これってソクラテスの無知の知じゃないかと思ったんですよ。彼女こういうふうに言ってますよね。Solidarity is not dependent on what we know, because not knowing is an ethical stance. It creates space for empathy, humility, and a willingness to learn. この意味はですね、団結は私が知っていることに依存しないと。なぜなら、知らないことは倫理的な立場だからだ。それは共感と謙虚さ、そして学ぶ意欲のための余白を生み出す。これ感じたのは、ソクラテスのね、無知の知なんですよ。ソクラテスの無知の知って何かっていうと、私は自分が何も知らないってことを知ってる。つまり知らないと自覚できる人が最も知恵がある人だという意味なんですけども、シュルティ・クマルさんのスピーチを権流に解釈すると、知らないことを認めるとパワーが生まれる。共感と謙虚さ、学ぶ意欲を生み出す
す余裕、倫理的な立場も確保できる。なるほどですね。そこに至る流れは次の通り。ハーバードに入る前は、彼女こういうふうに言いましたよね。The words, I don't know, used to make me feel powerless. わからないっていう言葉が私に無力を感じさせたというシュルティ・クマールさんがコロナとかロータイ・ウェイド判決の逆転だとかアファーメティブアクションの否定だとかドクシング、晒し行為などを経て今まで経験したことがないような領域を経験してこういうふうに言ってますよね。We've been swimming in uncharted waters. 私たちは未知の領域を泳ぎ続けている。で、このアンチャーテッドのチャートは図面ですね。だからアンチャートで図面がないって意味なので未知のって意味なんですよね。こんな感じで知らないことを恐れないようになって、最後には Not knowing is an ethical stance. 知らないことは倫理的な立場とまで断言し、共感と謙虚さ、そして学び欲がある人になろうと呼びかけています。しかも最後、エミリー・ディキンソンですね。Not knowing when the dawn will come. I open every door. 夜明けがいつ来るかわからないんだけれども、私はあらゆるドアを開けておきます。この素晴らしいセリフで締めくくる。このストーリー構成の見事さをね、何度もね、味わってほしいなというふうに思います。はい。いかがだったでしょうか？この感動のスピーチ。コメント欄で感想をお待ちしています。そして次に取り上げてほしい人がいたらぜひ教えてください。いいね、チャンネル登録、通知ボタンをもお待ちしております。3000人が2日でウォール・ストリート・ジャーナルを読めるようになった英語講師、パズル式英語のケンでした。では次の動画をお楽しみに。バイバーイ。